Tus ko rau sib hoob tib tug, tus ko mas hoob tib tug mus rau hoob tib tug tsis hoob tib tug tsis tau maub los maub los tus. Nyuj mej tso rau cov maub ko mas lawv heev thiab yog mej muab tso rau yeej swb mas khau heev na. Khaum Vam txawj ncaws xwb. Puab tus yog paub paub ncaws mas ncaws raug theem ntau. Tus nab qa ko tsis tau hauj lwm thiab os. Yeej mas yam yam xwb. Koj tus ko haiv txawm, koj tus ko tab tsis tau txaus, koj tus nyuj no siab txaus tab mas yuav ob niam txiv vam sib zug pub, koj tus nyuj no. Ib leej twg ob hnub rog dua no suab es, ob hnub rog dua, rau kav kav maum ntxaug. Mej kuv caj hu lwm mej tsis hu lwm khoob keej nrau cuam lauj, ib yam kuv Hmoob tej kuv ntaus cuam xwb koj tsis hu lwm ntau mas koj tsis tshua paub vov. Ntaus koj mas koj lus nrig koj plhu koj thaiv tsis tau mas koj plhu mob ntag. Koj tseem kawm los ib plab lawm, koj kawm nyob tsev koj tsis ntaus kuv paub. Koj yam muaj peev xwm kuv paub lub pob txooj thiab tuaj ntaus npias cuam no ntag. Kawm tau mas sim ntshis mas yeej los hais li ncu lub twg lub ntawd li tau hauj lwm ho yog tsis khoo ntaus khoo lauj.